Awinyo jo mukene waco ni bad news eni kara pud pe ngeyo kara leb pa Toma do. Pud kara pe ngeyo leb pa Toma do. The bad news eni. Ah, in pe ngeya. In pe ngeya. Wan aye dong omyero wanong cukul me cako pwonyo leb. Leb en man leb mabit ba, kom leb acoli kikome-ni. Kom leb acoli kikome-ni, wan aye dong omyero wayab gang kwanne, gang kwan me leb. Jal, Ee, in dong iwinyo leb ma an aworo maber, leb ma doko the bad news pe tema, an dako adaka-ni pe lyere ka wiya, dako adaka pe twero lyere, pe twero ngamo twene ka wiya kany ci bedo ka yaro an, bedo ka yeto an aneno anena. An dok apar manok rasta, the bad news Segwan dok apar manok aka Honorable Tofu Bad News aka the bad news voice of the voiceless Bad News Segwan par manok. Watunga ka awaco ni en ikwany karene ibin ilok i koma. Tworo nene ka otero nino aryo. Abijwaro lamego-ni, abipwonyo mere i lesson wan, pe abitimo mere gin mo marac ba, pe abitimo mere gin mo marac. I level-a ni, patwona-gi ni abipwonyo mere i lesson wan, abigoyo agoya keken wek onge ni politics kara pe kituko kwede, wek onge ni jo mukene kara politics gin pe gituko atuka ki politics, politics kara wegine tye. Ka otemo mere ni pap ni iworo mere leb acel ariya kono adi mani, Pe abiyero ba, pien ka wa acak telle kwede ci nongo dok adwogo lamo. Ka wa acak kwanyo citayil mogo ma jo mukene cito ka lweny ki anyira ki nga nga gini, the bad news dwogo lamo rasta. An macalo honorable dwogo bad news kwan adwogo lamo. Alip pa tuna abi aoro mere squad ni gicito mere gimako ci gikelo bota. Ci abiloko aloka i wiye the first abiloko aloka mere acika acika wek an ba an level ni pe level ni. Ka ibiyero jo mukene ni ye kono inge so an aloko mere me pwonyi. Ka an atye ka loko me pwonyi just pe ni an atye ka tele kedi pien in an pe atele kedi. Apwonyo me just ka meno keken ci aweko. Ka dok orwone nino me aryone dok onwoyo muloko abijwaro lamego ni level mo ma amako wa video ne ci abayo i kamera wek onge ni an macalo the bad news ogwang an apwonyo dano apwonya. Pe alanyo dano alanya, en an. An ape i level mo ma kiorgi kodi oro post mo ma kioro ni ah amyero ci nek ngeti o ah kono cit itim angeti ni kaman an level na dong pe level marac ni kioro ni abin atim gin ma kaman nyo atim gin kaman level ni pe level pa patona gini patona gini mere gitye ka nongo me cito i cabun lutine pe gingeyo cente eni tye risk pul ka kiori me cito ka yet ka lok wa i level ma dong oo wa i kit ma alik pa tona dong bino ka waco ne wa i media wa lok kom neki kodi lok ma en dong bino waco leb wa i kom lutela madongo honorables madongo cente ne omyero pe obed cente me tuku tuku ka cente me Uganda ne ci cente ne omyero pe obed tuku tuku man inongo ni gitye ka pulu ki ciling kono alip abongwen kono alip abic cente kedogi kono cente ngogi Cente pangi ento obino dong kany dong obino ka lanyo nguu dano. Ineko onono in alik pa tona. Alik pa tona ka in imede mere ki rika kodi lukke ni imedia. Pe ibitero mwaka acel. 2026 eni pe ibityeko. Pe ibityeko latin ama in. Ka frustration ni okeli mere ni in dong wii rac tutwal igam doga ci ibiniang the bad news obedo nga pe abiyero ayera bene pe abitelo kidi ento abipwonyo apwonya wun jo meno ma wutye ka bango lok ni aa kono alik pe atona kono ngo ngo gi wu in ipiyo alik pe atona i koma dako adaka aye in dong pe ingeyo level ariya in dong pe ingeyo level alik pe atona lebe pe bit alik pe atona lebe pe bit. Wan aye wegi lebya, wek wan aye wakemme ki media eni. Ka imako ka rima alik pa tona, ibedo peke, ibedo wibi ki ka okeli bota apwonyi i level. Call me EFC Excellency Honorable Doctor Banius aka The Banius Voice of the Voiceless bene pe item bene pe itam me tele keda.